Caan hmannak. Nifatin Missa raithawinak Baibal Cathiang kan theih hnga dingmi kan relnak caan a si lai. Zerhkel a voi 22nak zarhpi ni a voikhat Baibal Thiang relnak Sirah a ngan pathum a hme 17 in 18, pakul 28 in 29 chung. Ka fapa, na rian cu hnemnak he tuah hna law tampi a pemi nakin duh deuh na si lai. Na lianngan deuhdeuh tang naa dor deuhdeuh ding a si. Cuticun Bawipa sinin mithmai ṭha na hmuh lai. Bawipa huham cu a lianngan nain mitoidor i upat kha a cohlan. Zeicahtiah miruamkai zawtnak caah sii a um lo. Zeicahtiah ṭhatlonak a hram a fek cang. Khuahngal nih bianabia hna kha a ruah hna. Bia a ngaimi hna cu mifim i mang an si. Bawipa bia a si. A voihnih Baibal relnak Hebru a ngan 12 a hme 18 in 19, 22 in 24 tiang. Nannih nih nan phakmi tlang cu Israel mi nih an phakmi tlang, tawngh khawhmi tlang Sinai Tlang kha a si lo. Kha tlang ah khan cun a alh hluahmahmi mei le minmei nak pipi le muihnak le ṭotho le muko tum thawng he aw thawng kha an hmu an theih hna. Aw kha an theih tikah thei ti sawh hlah u sih tiin mizapi nih khan an nawl. Sihmanhsehlaw annih nih an phakmi tlang cu Zion Tlang le Pathian nung khualipi van Jerusalem vanmi a thongthong in an umnak kha a si. Pathian Fapa upa bikbik, vancung ah an min aa ṭial cangmi hna, lunglawm in an i pumhnak kha nan phan cang. Mi vialte biaceihtu a simi Pathian le mitling i sermi hna miding mi thlarau hna sin kha nan phan cang. Biakamnak thar a sertu Jesuh sin le Abel thisen nih a chimmi thil nakin a let tampi in a ṭha deuhmi thil kong a chimtu a thletmi a thisen sin nan phan cang. Bawipa bia a si. Thawngṭha bia relnak Luka a ngan 14 a hme pakhat, pasarih in 14 tiang. Voikhat cu Sabbath ni ah hin Jesuh cu Farasi mi hna lak i hotu pakhat inn ah rawl a hrawng i mi nih khan fel tein an ngaih. Rawlhrawn khawh tikah mi a cheu cu ṭhutnak hmun ṭha bikbik an i thim tawn kha Jesuh nih a hmuh hna caah hi tahchunhnak bia hi an dihlak in a chimh hna. Nupi ṭhit rawldanghnak puai ah pakhatkhat nih an in sawm hna ahcun ṭhutnak ṭha bik kha i cuh hlah, zeicahtiah nangmah nakin a biapi deuhmi midang kha an sawm khawh i nan pahnih in an sawmtu hna nih khan nangmah cu aan thawh lai i, Hi hmun hi kian tuah, tiah an ti sual lai. Cu tikah cun a niam bik hmun i na vang ṭhut tikah khan na ning a zak lai. Cu nakin rawlhrawm an in sawm tikah va kal law a niam bik hmun ah khan va ṭhu deuh. Zeicahtiah aan sawmtu pa kha na sinah a ra lai i, Hung kai tuah, ka kawi, hmun ṭha deuh ah hin an ti lai. Hi nih hin sawmmi vialte hmaiah khan hmaihngalnak an pek lai. Amah le amah aa ngan ah aa chiahmi cu nauta ah chiah a si lai i mi tangah aa dormi cu mingan ah ser a si lai, tiah a ti. Cun Jesuh nih rawlhrawm a sawmtu cu a thawh i, Chuncaw ei siseh, zanriah ei siseh, nan sawm hna tikah na hawi na kom le na unau hna le na sahlawh na rualchan hna le na innpa mirumrum kha va sawm hna hlah. Zeicahtiah anmah zong nih an in sawm ve lai i na tuahmi kha cham na si ko lai. Rawldanghnak na tuah tikah misifak, kutzeng, kezeng le mitcaw kha va sawm hna law annih nih an in cham khawh lai lo caah thluachuahnak na hmu lai. Miṭha mi kha thihnak in an thawh ṭhan tikah Pathian nih aan cham lai, tiah a ti. Bawipa thawngṭha bia a si. Missa raithawinak i khuaruahhar a ṭhawnnak timi cauk chungin a zungzal thlacamnak i ṭhathnemnak kong, a thimi hna caah Missa halpiak, thlacampiak peng le sumnak in ṭhatnak tuahpiak hna hi a ṭha bikmi a si. Mi pakhat kan thih tikah vancung ram ah phak colh hi a har ngaingaimi a si. Vancung ram ah a phan colhmi thlarau an um ko lai nain a tam deuh cu hell hme thianternak hmun chungah kan sualnak caah dantatnak kan in ta cio lai. Vawleicung ah a nun lio i a sualnak vialte caah ngaihchih in sualthlahnak a tuah dih hnu lawngah a thih ahcun vancung ram ah a phan colh kho lai. Sual hmete kan ngeih lio caan ah kan thih ahcun mah sualnak caah dantatnak ing dingin leiba kan ngei. Hell hmete chung i a ummi thlarau hna cu zeitik tiang dah dantatnak an in lai ti biahalnak hi a biapi ngai. A thiangmi hmun chungah dantat a si. Sual hmete hna kha a tam a tlawm cungah, sual hmete hna i a rih a zan cungah, sual tuahnak ah duh loin tuahnak le sualnak a si ti hngalh buin tuahnak cungah, vawleicung i a nun lioah sualnak caah ngaihchihnak, dantatnak, sualthlahnak um lo cungah, a thi cangmi hna thlarau caah Missa halpiaknak, thlacampiaknak le sumnak in ṭhatnak tuahpiaknak cungah zoh in dantatnak a si. Hell hmete cungah thlarau hna dantat a ingmi an rauhnak hi kan zoh tikah minung kan ruahnak nakin an rau deuh lai ti hi hmuh a si. Mithiang hna nih an chim ciomi tampi lakah a tanglei hna hi langhter ka duh. Mithiang pa pakhat hruaitu a pa cu mi nih an cawisan ngai bantukin zohchunh awk tlak ngaimi Khrihfa upa pakhat a rak si. Amah cu Katusian zateih pakhat a si i a duh ko nain a cang kho lo. Kum saupi Khrihfa zumhnak phunglam kha ṭha tein a zulh hnuah a thi. A fapa cu Pathian a dinnak kha ṭha tein a hngalmi a si i a pa caah khan Missa kha voi tampi a tuahpiak. A dawtmi a pa thlarau caah lungtak tein thlacamnak ṭhatnak kha a tuahpiak. A pa thlarau cu hell hmete chungah a um ko rih kha a hun hmuhsak i a let zakhat reng loin lungtak tein Missa halnak, thlacamnak, ṭhatnak hna kha a tuahpiak rih. Kum riat tiang a rauh hnuah a pa thlarau cu a luat tiah a theih. Zeitin a si hmanh ah Missa i a hmual ngeihnak cu sualnak ngan tiang a phan dingmi misual hmete dantatnak kha a thlahter i a hnu bik ahcun vancung ram ah a phakter hna lai. Mithiang Malachin nih a unu thlarau caah Missa halnak, thlacamnak ṭhatnak tampi a tuahpiak ko nain a unu thlarau cu hell hmete chungah kum saupi harnak dantatnak a ing ko rih. A cunglei kong he pehtlai in Pampaluna khua i a thiangmi sister pakhat sinin theihhngalhnak kan hmuh. Mah sister cu Carmelite phu ah a lutmi sister hna kha hell hmete chungin an luat nakhnga caah thla a campiaktu a si. Tam deuh ah sister hna cu hell hme chungah kum 40 in 50 60 hrawng an um ve ko. Hiti in a si ahcun tukforhnak he a khatmi thlarau thazaang a dermi kannih minung men hna caah cun zeidah chim awk a ṭhat hnga? Asinain cunglei kong kha kan rel ahhin lungrawh awk a um lo. Pathian nih cun mi vialte kha vancung tiang phanh khawhnak a simi vel kha a kan pek. Mah vel kha kannih nih hman thiam a hau. Cuti kan hmannak ah kan i ralrin awk cu kan zalonnak freedom hi a si. Pathian cu kan tlamtlin lonak kha a hngalh dih i vel a phunphun kha a kan pek. Cu vel phunphun kha kan hmuh khawh nakhnga sualthlahnak sakrament kha a kan pek. Cucaah kannih nih sualthlahnak sakrament kha kan tuah lengmang awk a si. Kan sualnak caah kan i ngaichih lai i Missa raithawinak ah tel khawh kan i zuam chinchin lai. Missa raithawinak cu Fapa Pathian a thi le sa eidinnak puai ah tel a si i mi nih rawldumnak puai an kan sawm i kan kal bantukin Missa raithawinak ah kan kal ahcun Bawipa thisa kha kan ei ve lai. Bawipa thisa kha aa tlak tein kan einak thawngin relcawk lo thluachuah vel kan hmu i vawlei ral, taksa le Satan ral hna kha kan tei khawh lai. Cun kan nu Mary bochannak zong hi vancung ah kalnak lam ding a si ve. Kan ti khawh chungin Rosary thlacam cu thihnak ṭha in kan thih khawh dingah thluachuah vel kha i khonnak a si. Cuhlei ah a thi cangmi hna caah thlacamnak, ṭhatnak, Missa ah tel in pekchanhpiaknak, Missa halpiaknak hna cu kannih kan thih tikah hell hme chungah tla lo dingin siseh, kan tlak zongah dantatnak in khawh dingah mah Rosary le kan tuahsernak hna nih khan tampi a kan bawmh lai. Cuticun kannih cu a thi cangmi hna thlarau caah thlacampiaknak kan tuah lengmang ahcun vancung ram an phak tikah annih zong nih an kan bawmh ve te lai a si. A ngaitu zapi nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Midang rian tlak um maw vawlei ah zeizong te sertu duhdawtnak a zohkhenhnak thluachuah rel in thangṭhat ning law cung chin mang bawi hi. Midang ca nung ti lo in Pathian rian lawng ṭuan in a rawk kho lo zungzal nunnak tuarnak ruangah ka ta a si amah ca lawng ka nung zungzal lai. Kei tlinnak ngei lo thurhnawmmi sual nih a ṭemṭawnmi fihnung hmanhseh Khrih thisen thiang ruangah thiantertu a ngeimi mi vanṭha. Midang ca nung ti loin Pathian rian lawng ṭuan in a rawk kho lo zungzal nunnak tuarnak ruangah ka ta a si amah ca lawng ka nung zungzal lai. A hlei in zaangfahnak hmutu Khrih thihnak thawhṭhannak thuk sia hngalchinnak ding ca lam hruaitu Pathian ca lawng ah ka nung lai. Midang ca nung ti loin Pathian rian lawng ṭuan in a rawk kho lo zungzal nunnak tuarnak ruangah ka ta a si amah ca lawng ka nung zungzal lai. An ka min in chim thiam si lo Pathian dawtnak zaangfahnak hi vawlei hmuh ning si lo tuarnak phen in zaangfahnak hmumi hna. Midang ca nung ti loin Pathian rian lawng ṭuan in a rawk kho lo zungzal nunnak tuarnak ruangah ka ta a si amah ca lawng ka nung zungzal lai. Midang ca nung ti loin Pathian rian lawng ṭuan in a rawk kho lo zungzal nunnak tuarnak ruangah ka ta a si amah ca lawng ka nung zungzal lai. Khuaruahhar ngun phanat kong le tuanbia dangdang hna timi cauk chungin chungchep le rul kong. Kum tampi a rak si cangmi ah chungchep pakhat le rul pakhat hna cu tivapi kam te ah khan an rak um. Hawikom cu an rak si lo. Cuka hmun ah cun siangpahrang si kha an rak i cuh. Rul nih khan chungchep kha cuk dingah aa zuam lengmang. Asinain chungchep nih a lu le a ke hna kha a phaw chungah a dawh hna i a chiah tawn hna. Chungche phaw cu amah caah a hak ngaingaimi phaw a si. Rul nih cun chungche paw cu an cuk kho lo. A phaw cu a hak i a ṭhawn tuk caah chungchep cu zeitihmanh in an ti kho lo. Nikhat cu rul nih cuk awk i heh tiah aa zuam hnuah chungchep nih hitin a ti: Ha ha, keimah cu hika i siangpahrang ka si. Keimah cu ka ṭhawn tuk caah ahohmanh nih an ka cuk kho lai lo, a vun ti. Cu tikah rul cu a thin a hung tuk i hitin a ti ve: Zeitindah na tuah i cuticun na ṭhawn? a vun ti. Chungchep nih hitin a ti ve: Keimah zong siseh, ka hawile hna zong si hna seh kan ṭhawng dih, zeicahtiah zan ah kan lu kha kan tan dih hna, a van ti. Rul nih hitin a van ti ve: Cucu thil ṭha taktak a si. Kan hawile au hna ning law cuti tuahto ning kha nan kan hmuhsak kho hnga maw? tiah a van ti. Hmuhsak kho e tiah chungchep nih a ti. Cu tikah rul le chungchep nih an hawile le an chungkhar vialte kha hmunkhat te ah an auh dih hna. Khattelei kap ah chungchep zakhat, khattelei kap ah rul tiin zakhat cio in an um hna. Cun a pakhatnak pa chungchep nih thinghakpi kha a ke in a ceh i a lu kha tancang dawh ngai khin aa tuah. Cu bantukin chungchep dang hna zong nih an tuah cio. Asinain an lu kha cu an tan fawn ṭung lo. An lu tu kha an phaw chungah khan an chiah bia a si. Rul hna nih khan cuti tuah cu thil ṭha ngaimi ah an rel. A thaizing tlai nawn hnuah chungchep sinah khan an ra ṭhan i hitin an ti: Zanchiar tein kan lutan cu kan duh ko. Asinain ke kan ngei lo. Cu a si caah thinghak tenhnak ke kan ngei lo an ti. Chungchep nih hitin a ti ve: Cucu ngaihchia ngai a si. Nan lu nan i tan khawh cio ahcun kanmah bantukin nan ṭhawng lai tiah a ti hna. Zeitindah kan tuah khawh kun lai? A ṭha tiah rul hna nih an ti. Ke pei nan ngeih cu. Cucaah kan ca ṭhatnak nan tuah ve lai lo maw? tiah an ti. A si, lungtho tein ka cohlan tiah chungchep nih a ti. Cu a si caah chungchep pakhat cio nih khan thinghakmi te kha an ke ah an tinh cio i rul lu pakhat zong kha an von tan. Cuti bantukin rul lu vialte kha an tan thlu i rul vialte an thi dih. Cu tikah a pakhatnak chungchep kha tivapi siangpahrang ah khan a cang. Maw kan nunnak Pathian thangṭhat in au tuah. Amah nih na sualnak vialte an ngaihthiam i na zawtfahnak vialte zong a damter dih. A zaangfahnak le ṭhatnak cu philh hrim hlah. Pathian na dawt i a bia nan ngaih ahcun amah cu na nun sau nak kha a si lai i a thleng bal lo mi amah biakamnak cu mutu le ngeitu mi vanṭha na si lai. Na hmaiah thihnak le nunnak, thluachuah le chiatsernak ka chiah, na bia theipi tuah lei le van. Ka auh lai, caan nih a phak hlan deuh ah nunnak i thim tuah Bawipa na ti. Ni ngei lo an dawtu Bawipa Pathian zaangfahnak le zawn ruahnak i an hruaitu tu khal ṭha nih tuurual hna a hruai bangin. Khrihfa hlabu tuanbia chungin khuaruahhar vel timi kong he pehtlai in nannih cu vel an ngeih hna caah an khamh hna i khamhnak nan hmuh cu amah nan i bochan caah a si. Khamhnak nan hmuhmi cu nanmah tuahmi a si lo, Pathian laksawng a si. Efesa a ngan pahnih a hme pariat. John Newton a nu hi Pathian lei aa zuam ngaimi nu pakhat a si. Newton kum sarih a tlin hlan deuh te ah a thihtak. A pa nih nupi dang a ṭhit ṭhan. Newton cu sianginn kai dingah hmun dang ah an chiah. Newton cu a pa lo cun a tlei kho lo i a rauh hlan ah a sianginn kai cu aa phuak i a pa sinah a kir ṭhan. Cu ahcun kum 11 a si. Tlawmpal a hung upat deuh tikah tilawng rianṭuantu ah a lut. Tlawmpal a ṭuan ah Africa minak pawl sal ah an tlaih hna i an zuar hnanak rian ah a ṭuan chih. A hnu ahcun amah hi a lu bik ah an thim. Sal tlaihnak ah bawi ṭuan chitchap cu hrawkhrol lo le sual lo cun a um kho hrimhrim lai lo ti cu a fiang ko. March ni hra 1748 kum ah Africa in England lei a kir lioah thlichia fakpi in a hrang i an tilawng zong i let deng in a um tikah a thin a phang tuk i awlokchong in a um. Cu lio ahcun a pawngte ah cauk pakhat Thomas Kempis nih a ṭialmi Khrih nawl cawnnak timi a hmuh i a rel. Cu cauk a relmi te nih cun a lung chungah biatak tein rian a ṭuan i cuka ah cun Khrih cu khamhtu le bawi ah a cohlan i a lung aa thleng. Cu hnu cun hi rian ka ṭuan hi mi zalonnak a hrawktu ka si tiah a hmuh i saltlaihnak le zuar a ṭhat lonak kong chim ah biatak tein a ṭang i sal zuatnak kong cu amah pumpak nih fakpi in a doh cang. Newton cu England ah a rak kir i nupi a ṭhi. A innchungnu cu Mary Catlett a si. February ni 12, 1750 ni ah an i um. Cu hnu cun Port of Liverpool ah cazi kum kua chung a ṭuan. Hi lio ah hin Pathian nih a rianṭuantu dingah a ka auh tiah a zumh i Pathian rian ah a lut. Amah hi Whitefield le Wesley nih an bawmh ngaimi a si. Newton cu a kum 39 a si ah Anglican Church nih pastor si dingah ordination a pek i Cambridge pawng O'Neill khua, England ram ah pastor rianṭuan cu a thawk. Pathian rian a von ṭuan hnu kum 15 chung ahhin a rianṭuannak theipar a zun, a hlawh zong a tling ngai. Pathian kan biaknak le thangṭhatnak ahhin kan hlasakmi a tling deuh lo ti a hmuh tikah amah pumpak bak nih hlaṭial hram a thawk. A bawmtu dingah a innpa le hawikom a simi William Cowper aa sawm. Hi a hawipa hi bia le hla lei in a ti kho ngaimi a si. 1779 kum ah an pahnih i bawm in Awlni hlabu tiah Pathian thangṭhatnak hla an chuah khawh. Hi hlabu ah hin hla fung 349 aa tlum i fung 69 hi Cowper ṭialmi a si. A tangmi a dang vialte hi Newton ṭialmi lawngte an si. An hlabu chuahmi ah an i tinh bikmi cu Newton nih biahmaiṭhi ah a ṭial i Khrihfa zumhnak ṭhawnter le hnemhnak caah a si a ti. A hlaṭialmi vialte lakah a Khrihfabu nih an uar bikmi cu khuaruahhar vel timi a si caah an biakinn caah an hla meilah bantukin an hmanmi a si. Newton cu Olney khua ah pastor rian a dih hnu in St. Mary Wool, Northchurch, London ah pastor a va ṭuan rih. Hika a rianṭuannak ah hin William Wilberforce le Politics lei hruaitu minthang pawl he biatak tein aa kom. A ruang cu sal zawtnak hi fakpi in doh a duh caah a si. Newton a thih kum ah Mirang cozah British Parliament nih sal zuatnak cu an doh i an hrawk khawh. 1790 kum ah Newton a innchungnu hi cancer zawtnak in a thi. Mary cu nupi fel, Pathian a duh taktakmi le midang thazaang a pe kho ngaimi nu a si. Mah hnu cun Newton cu nupi loin kum 17 chung amah lawng tein a tuar ko. Newton cu a thih tiang kum 82 ahhin Pathian vel le zaangfahnak kong chim cu a ngol bal lo an ti. Kan nun a kan thlengtu cu Pathian vel a si ko a ti. A thih lai ah bia pakhat a chim tami cu thil kaa cinken khawhnak hi a tlau dih hnik cang. Asinain kaa cinkhan khawh rihmi pahnih te a um. Cucu kei cu misual bik ka si i Khrih cu ka khamhtu taktak a si, a ti. Hi hla a aw hi hlanlio American melody deuh in an tuah. A hla hi 1831 kum ah Winchester, Virginia ah a ca in an chuah. Hlabu ah an telh khawh fangfang te a si. An rak telh lo dengmang an ti. Kanmah Lai hlabu zongah naite lawngah an hun telh khawh ve. Newton nih hladang a ṭial rihmi cu Na sunparnak an chim, hlabu 187 ti hi a si. Caan kan ngeihmi a dih cang caah nan zaten mangṭha u.